إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السياسة الشرعية аьлла долу жайнахь дуьйцуш вай, Абу Ӏумар ас-Сайфи, АллахӀ Дала декъал войла иза. КхидӀа кхо дакъа хьадоьллу, باب العقل аьлла. Хьекъал аьлла долу дакъа. Кхо хьадуьйцу кхидӀа. لقد أرسل الله تعالى الرسل عليهم الصلاة والسلام بالكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط، وهو العدل والحق. Сийлахь волчу АллахӀ Дала, лекха волчу АллахӀ Дала, سبحانه وتعالى, бахкийтира пайхамарш, Делегара салам-маршалла хуьлийла царна, жайнаш а дохьуш, иштта терза а дохьуш, нах а цаьрца дӀахӀиттархьама, нийсо ян шайна юккъехь. Иза, и цу пайхамарша, عليهم الصلاة والسلام, диънарг иза нийсо ду, нийса ду, иза бакъ ду. Цу кепара нагахь санна нах баккъала а нийсонца, бакъонца баха лууш балахь, маслаӀатаца, дикаллица баха лууш балахь, цу наха хӀун дан деза хьуна аьлча, цу наха цу пайхамарша, عليهم الصلاة والسلام, шайна диъна долу жайна, цуьнца Ӏамал еш, шайна диъна долу суннатца, цуьнца база а болуш, цуьнца дӀа а боьлхуш хила безаш бу иза. Масала, вай цхьа хӀума дан гӀертачу хенахь уггар хьекъале верг, уггар кхетаме верг, уггар дика хууш верг хьалхавоккху вай, харжа а харжий. Хьо уггар хьекъал долуш ву, кхетам болуш ву, хьуна массарел дика а хаьа, хьуна массарел дукха а гина, дика а гина, тӀаккха хьо тхоьл дукха хууш ву олий, уггар дика хууш верг харжа а харжий, хьалхавоккху вай, мила ву хьажий. ТӀаккха и нийса ду. ТӀаккха вай кхидӀа хьаьжча, уггар дика хууш верг иза АллахӀ ву, سبحانه وتعالى. Иза АллахӀна хаьа, вайна хӀун дика ду, вайна хӀун дика дац. ХӀунда аьлча АллахӀан Ӏилма доза доцуш ду, АллахӀан Ӏилма доза доцуш ду. Цунна дерг хаьа, дерг хаьа, хиндерг хаьа. АллахӀна ца хууш цхьа хӀума а дац. Цу кепара АллахӀ Дала вай кхоьллина а ду, цунна хаьа вайна хӀун дика ду, хӀун вон ду. Вай тӀаьхьалонехь хӀун дика хир ду, хӀун дича, хӀун вон хир ду, хӀун дича. Шадерриге хууш ву АллахӀ Дела. Галволуш вац, вицлуш вац, тиллуш вац. Наб кхеташ вац. АллахӀ Делехь кхачам бацарш дац. АллахӀ Дела шен ша долу хӀума дуьззина долуш ву, кхачам болуш. Цу кепара цу Дала шена хаарх терра вайна дика хӀун ду, Цо вайна пайхамарш бахкийтина, عليهم الصلاة والسلام, иштта жайнаш а дахкийтина. Вайна ваийтина волу пайхамар, عليه الصلاة والسلام, иза Мухьаммад ву, عليه الصلاة والسلام. Вайна даийтина долу жайна иза Къуръан ду. Иза и пайхамар, и Къуръан даийтинарг массарел дика хууш верг ву АллахӀ Дела. Массо а хӀума кхоьллинарг ву АллахӀ Дела. Цундела нагахь санна вай баккъала а цхьа хӀума дан гӀерташ, и нийса дан гӀерташ, и дан ма-деззара дан гӀерташ, тӀаьхьало цуьнан дика а хир йолуш, беркате а хир йолуш далахь, вай дӀаса а ца хьийзош и хӀума, АллахӀ Дала бохучу кепара Къуръанций, суннатций дан дезаш ду вай. АллахӀ Дала бохучу кепара, Элчано, عليه الصلاة والسلام, динчу кепара. ТӀаккхий бен и хӀума вай нислур дац, тӀаккхий бен цу хӀуманна тӀаьхьало хир яц, беркате хир дац. И хаа деза вайна. Цу кепара АллахӀ Дала вайна и пайхамарш бахкийтина, вайна и жайнаш дахкийтина, عليهم الصلاة والسلام. Вай хьекъалца ойла а йина, царна тӀехь хӀитта деза вай. Амма вай хьекъалш кхечу кепара дӀадахийтахь, тӀаккха вай тилабелур дац. كما قال الله تعالى, лекха волчу АллахӀ Дала ма-аллара боху кху кхидӀа: لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. Иштта ша бахкийтира пайхамарш а, билгалонаш а йохьуш, иштта ша цаьрца жайнаш а дахкийтира. Иштта терзанаш а дахкийтира, церан царна юкъахь нийсо ян, хьо бакъ ву, хьо харц ву аьлла. Иштта муьлхха тӀехӀотталуш долу хӀума, хӀара хӀума иштта дан дезаш ду шуна аьлла, билгал доккхуш царна. ليقوم الناس بالقسط, наха и нийсо лелаярхьама. Аьлчи, цо хӀун гойту аьлча, муьлхха хӀума леладан йиш йолуш бац нах. Муьлххачу кепара баха йиш йолуш бац нах. Нахана тӀехь уьш бахар хӀун ду аьлча, шарӀаца уьш баха безаш хилар. Кхечанхьа дӀахьежа йиш йолуш бац уьш. Цара тӀелаца дезаш дерг, цара лело дезаш дерг, уьш шеца баха безаш дерг иза шарӀ ду. ШарӀо хьанал динарг хьанал долуш, хьарам динарг хьарам долуш. Кхин дехьа-сехьа хьежа йиш йолуш бац уьш. Таханлерчу дийнахь санна керстанахегара масалш оьцуш лела йиш йолуш бац. Керстанахегара масалш оьцуш лелаш бу бусалба нах таханлерчу дийнахь. Амма хаа деза царна, цара муха лоьцу АллахӀаца накъост а вина, АллахӀаца керстаналла а дина болу нахегара хӀун масал оьцур дара вай? АллахӀ царна реза ца хилча, «والله لا يحب الكافرين» ма боху Дала. Шена ца беза керстанах, боху Дала. Ахьа тӀаккха муха оьцу цаьргара масал? Керстегегара хьуна зе бен дер дац, цӀаьллиг цӀа хьуна санна валахь бусалба. Цундела «ليقوم الناس بالقسط» боху, эцу наха нийсо лелаярхьама стенца? Цу пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, доьссина долу Къуръанций, суннатций. Эцаьшинций бен нийсо хуьлуш яц. Эцаьшинций бен нийсо хуьлуш яц. «وأنزلنا الحديد», боху Дала. Иштта ша стигалара даийтира эчиг а. «فيه بأس شديد», цу эчигехьа боккха ницкъ а бу, «ومنافع للناس», нахана иштта пайда а бу. ХӀунда аьлча вай цу эчигах яца еш хӀума яц. Эцу эчигица дукха вай гӀуллакхаш кхочушдо вай. Дукха вай хӀумаш чекхдовлу цу эчигица. «وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب إن الله قوي عزيز». Ша и хилийтина ша дерриге а хьажархьама, хьагӀо до шена а, шен пайхамаршна а къайлаха долчуьнца. Баккъалла ша ва ма ву ницкъ болуш а, хӀуъу далуш а. فجعل تعالى المقصود من إرسال الرسل وإنزال الكتب أن يقوم الناس بالقسط، وهو العدل في حقوق الله وحقوق العباد. Цу кепара АллахӀ Дала хилийтина и пайхамарш бахкара бахьана, жайнаш дахкийтар бахьана а, нах дӀахӀиттархьама, нийсо еш чекхбовлуш цу Дала даийтина долчуьнца. АллахӀан шен хьакъ дӀадалархьама дала ма-дезара цу жайнанца а, суннатца а. Иштта шайна юкъахь долу хьакъ а вовшийн дӀадалархьама жайнаца а, суннатца а. И муха хуьлу? Къуръан чу хьожий хьуна хаьа АллахӀан хӀун хьакъ ду. И дӀало ахьа АллахӀан. Муха? Ва ма везара и цхьаъ во ахьа, цуьнца накъост ца во ахьа. Ламаз до ахьа, марха кхобу ахьа. Закат ло ахьа, хьаьжцӀа воьду хьо. Иштта цуьнан некъа тӀе къа хьоьгу ахьа, Къуръан доьшу ахьа. Зина ца до ахьа, хӀума ца лачкъайо ахьа. Аьлча АллахӀа хьайна тӀедехкина долу фарзаш кхочушдо ахьа. АллахӀан хьакъ дӀало ахьа цу кепара. Нехан хьакъ а, иштта, масала, цхьана вовшийн дов даьллехь, дар-дацар дӀаелла, ца елла, йогӀу, ца йогӀу аьлла, иштта кхидӀа йохкар, эцар, ял-ял ягӀийтар, вовшашна юкъахь лелаш долу хӀумаш, уьш ша а нисдо уьш, къаьста до уьш, уьш а жайнанций, суннатций. وجعل الله تعالى الكتاب والميزان متلازمين كما في هذه الآية وكما في قوله تعالى. Цу кепара АллахӀ Дала боху хӀокху шайхо: хӀоьттина дина и жайна а, терза а оьшуш хилар, цхьатера. ХӀокху аятехь ма-аллара, хьадогӀуш долу вукху аятехь ма-аллара хӀинца. Дала боху: «الله الذي أنزل الكتاب بالحق والميزان وما يدريك لعل الساعة قريب». АллахӀ ву иза, ша доссийнарг жайна а бакъонца, иштта терза а. Хьуна ма ца хаьа сахь, и эхарт де мел герга ду. Аьлча хӀокху аято хӀун гойту аьлча, АллахӀ Дала ша доссийна хилар Къуръан а, иштта нийсо а, наха шайн юкъа долу тӀехӀитталуш долу муьлхха хӀуманаш къаста дезаш хилар а, ниста дезаш хилар а, Къуръанца а, юха суннатца а. Кхечу кепара цара уьш къестахь а, цара деш дерг зулам ду. Нагахь санна муьлхха шайна тӀехӀоьттина долу хӀума Къуръанца а, суннатца а доцуш, кхечу кепара цара и литтахь, и хӀоттадахь, уьш ша берриге реза хилча а, цара деш дерг зулам ду, уьш зуламхой а бу. «والسماء رفعها ووضع الميزان», боху Дала иштта Сурату Ар-Рахьман чохь а. Ша стигал хьала а йиира, латтана тӀе терза охьа а диллира. «ألا تطغوا في الميزان», амма шу тӀех ма дийлаш цу терзанах, боху Дала. Аьлча, аша шайн юкъадоьлла долу хӀума ша даийтина долчуьнца къаста делаш. Аша шайн юкъадоьлла долу хӀума ша шайна даийтина долчуьнца къаста делаш, цу ша даийтина долчух тӀех ма дийлаш, и Ӏадда а дитина кхечунна тӀе ма гӀоллаш, иза тӀагӀут хир ду шуна. أي ووضع العدل لتكون أحوال الخلق كلها قائمة بالعدل والحق. Аьлча цу АллахӀ Дала и нийсо охьайиллина вайна, хилархьама нехан гӀуллакхаш шадерриге а нийсонца чекхдохуш, бакъонца чекхдохуш, жайнанца а, суннатца а. والميزان هو العدل وما يعرف فيه العدل كالأقيسة الصحيحة والعلل والحكم الشرعية والميزان المعروف ونحوه والفطرة والعقول السليمة، فإن الله تعالى فطر العباد على توحيده تبارك وتعالى. Лекха волчу АллахӀ Дала вай фитратехь кхоьллина ду, и бохург ду хьуна аьлча, АллахӀ Дала хӀоранна чудиллина ду ша цхьаъ хилар. ХӀоранна чудиллина ду ша цхьаъ хилар, шеца накъост ца хилар а. Цу кепара АллахӀ Дала чудиллина ду вайна ша воцчуьнга деха мегарг ца хилар, ша воцчуьнга кхайкха мегарг ца хилар, ша воцчунна кхечунна тӀетовжа мегарг ца хилар, ша воцчунна кхечунна хьукам лело мегарг ца хилар. Иштта вайна чудиллина ду хьанал дар, хьарам дар иза АллахӀан хьакъ хилар. Иштта вайна чудиллина ду и АллахӀ Дела вайна тӀехулахь хилар. Цундела олу вай, масала, цу стигалахь волу Дела вара олий, я вайна тӀехьоьжуш волчу Дела вара олий. Иза нийса а ду, хӀунда аьлча АллахӀ Дела лакхахь ву, فوق عباده, шен лайшна ша кхоьллина болу массо а кхолламан лакхахь ву иза, шел лакхахь цхьа а хӀума а доцуш. Иштта АллахӀ Дала даийтина ду и терза, юха а тӀаккха иза нийсо ю, и терза вай лело дезаш ду Къуръанций, суннатций. فأقم وجهك للدين حنيفا, боху Дала, سبحانه وتعالى. Ахьа юьхь ерзае ахьа, ша ва ма везара цхьаъ веш волчу дин. Аьлча цхьа АллахӀ цхьаъ ве бохуш долу дин дуй, цунна тӀе ерзае ахьа хьайн юьхь. فطرة الله التي فطر الناس عليها. АллахӀ Дала церан фитрат, церан кхоллам а цу тӀехь хилла а болуш болу ша. لا تبديل لخلق الله. Дала кхоьллина долу халкъ и хийца цхьа а ма вац. ذلك الدين القيم, и ду хьуна иза бакъ долу, нийса долу дин. ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Делахь дукха болчу нахана и хаам ца хаьа. ХӀокхо хӀун гойту хьуна аьлча, АллахӀ Дала нах кхоьллина хилара шен бухехь, шен ослехь бусалба а болуш. Амма и нах кхидӀа галбовлу, кхидӀа тилло, кхидӀа дӀабоьлху уьш. КхидӀа галлой, галбовлий, тиллой дӀабоьлху уьш. Иза кхидӀа шаьш тӀелаца дезаш долу шарӀ Ӏад дуьту цхьаболчара. Ва ма везара АллахӀ цхьаъ ван везаш хилар Ӏад дуьту цара. فأمر تعالى بأن يسدد وجهه وقصده لهذا الدين الذي هو فطرة الله تعالى التي فطر الناس عليها. Цу кепара АллахӀ Дала омра деш ду хӀокху аятан чохь, боху хӀокхо. Хьайн дегӀ, хьайн юьхь ахь шайга ерзо езаш хилар АллахӀан хьукман тӀе, АллахӀан шарӀан тӀе, АллахӀан Къуръанан тӀе, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатан тӀе. Аьлча хьан лаам, хьан юьхь, хьан дегӀ, хьан са, хьан шадолу хӀума хила дезаш ду тӀедирзина АллахӀ Дала даийтинчунна. Цунна тӀедирзина хила дезаш ду хьан иза. Кхечу кепара а доцуш. Нийса цунна тӀедирзина хила дезаш ду хьан иза. И бохург ду, хьан лаам хила безаш бу Къуръанций, суннатций ваха. Хьан лаам хила безаш бу АллахӀан шарӀ дӀахӀотто. Кхин цхьаьллиг цхьа хӀума, цхьаьллиг цхьана кепара хӀума тӀедуьтуш бац хьан лаам. Я демократи боху хӀума, я кхечу кепара кхин хӀума. وقوله تعالى: لا تبديل لخلق الله، أي لا تغيروا الناس عن فطرتهم التي فطرهم الله عليها، فيكون خبرا بمعنى الطلب. Аьлча АллахӀ Дала ша кхуллучу хенахь и адам кхуллу, хӀокхо жима дехо дуьйцу иза, кхуллучу хенахь и адам кхуллу, АллахӀ цхьаъ веш долуш. Амма кхечу хьадисехь ма-дарра, юха оцу наха, цуьнан дас-нанас, я иштта иблисо а и нах бохуш галбоху. И нах шаьш тӀаьхьахӀитта безаш болу, шайн коьрта чохь дерг Ӏадда а дуьтий, шайна гонахьа гуш долчунна тӀаьхьахӀуьттуш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара аьлла, хьадис дало хӀокхо: ما من مولود إلا يولد على فطرة. Цхьаллиг цхьаъ ма вац дуьнен чу волуш фитрат тӀехь воцуш. Аьлча, ва ма везара АллахӀ цхьаъ веш дуьнен чу волуш ву иза. И бер АллахӀ цхьаъ вар шен коьрта чохь долуш дуьнен чу долуш ду. فأبواه يهودانه أو ينصرانه. Амма цуьнан дас-нанас, цуьнан дас-нанас, да-нана жуьгти делахь, жуьгти до эцу берех, я да-нана жаӀар динехь делахь, жаӀар динехь до и бер. ويمجسانه, я цӀеран Ӏибадат деш делахь, цӀеран Ӏибадат до. Амма аьлча дас-нанас галдоккхуш ду и бер. Амма вуьшта адам ша дуьнен чу долуш ду, АллахӀ цхьаъ вар шен коьрта чохь долуш, цуьнца накъост а воцуш. والمعنى, аьлла Аль-Бухарис даладо маьӀна цу аятан. والمعنى أن أهلها هم الذين غيروا خلقها بجذع أذنها. وكذلك المولود يولد وقد فطر على فطرة التوحيد، ولكن أبواه يغيرانه عن فطرته. Масала, уьстагӀ дуьнен чу баьлла, цуьнан маӀа цхьа иштта нис хьаьвзина ю-кх, я ахь нис муха йийр яра, я нисинарг хьовза муха йийр яра ахь. Эцу кепара и бер ша дуьнен чу долучу хенахь бусалба долуш ду, дуьнен чу долуш ду, амма цу дас-нанас и бер юханехьа доккхуш а, цуьнан фитрат хуьйцуш а, доккхуш а, дин чуьра арадоккху цара иза. Вуьшта бер-м ша бусалба долуш дуьнен чу долуш ду. وقال صلى الله عليه وسلم, иштта Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечанхьа аьлла, Муслимс далийна долчу хьадисехь: قال الله عز وجل, лекха волчу АллахӀ Дала аьлла аьлла: إني خلقت عبادي حنفاء, ша шен лайш кхоьллинера ша цхьаъ веш долуш, бусалба. فجاءتهم الشياطين فاجتالتهم عن دينهم. Амма юха царна шайтӀанаш а даьхкина, цара уьш динах бух бехира. Цо хӀун гойту аьлча, адам ма кхоьллина ду АллахӀ Дала ша цхьаъ веш долуш. Амма дас-нанас я шайтӀано догӀий галвоккху иза. وقال تعالى, иштта АллахӀ Дала боху кхечанхьа: أفمن كان على بينة من ربه ويتلوه شاهد منه. فالمؤمن على إيمان وهدى من ربه، ويتبع هذا الإيمان ويوافقه ولا يخالفه شاهد من الله وهو القرآن. Стаг ийман диллина ма ву, и мел волу тӀаьхьахӀоьттина, шен Делегара хьайина йолчу билгалонна. Иза Къуръан ду, иза Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат ду. Мила валахь а, шена тӀехӀотталуш долу муьлхха хӀума, цо и луьттуш делахь Къуръанца а, юха суннатца а, хуьлийла иза ялаяр, ягӀийтар, йохкар, эцар, я пачхьалкх хӀоттаяр, я паччахь харжар, цо и шадерриге дан ма-дезара деш делахь шарӀаца, тӀаккха иза хила ма-везара бусалба хуьлуш ву. Ткъа амма иштта и дацахь, тӀаккха иза бусалба хуьлуш вац. Цундела ويوافقه ولا يخالفه. Цу шарӀаца вогӀуш хуьлу иза, цунна дуьхьал ца волу иза. شاهد من الله, Делегара дийна долчу тешаллин аьлча, وهو القرآن, иза Къуръан ду. Цундела АллахӀ Дала кхечанхьа сурат Нури чохь долу аятехь а дуьйцу: وقال الله تبارك وتعالى, лекха волчу АллахӀ Дала боху: الله نور السماوات والأرض. АллахӀ Дела иза ша ву серло стигалшна а, латтана а. مثل نوره كمشكاة فيها مصباح. المصباح في زجاجة. الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية. Мишкат иза хьалха заманахь пена юкъахь доккхуш долу кор хилла. Эцу кора юкъе чиркх буьллура цара, шайн мехкадаьтта дагош, я даьтта дагош, зайт дага, цу хенахь мехкадаьтта хилла дац, зайт даьтта дагадора цара. И чиркх эцу пена юкъадаьккхина долу коран юкъахь багош, цо юханехь чу серло хьатохара. Цуьнах лаьцна АллахӀ Дала далош масал ду. И муха хуьлу аьлча, масала, хьан даг чу ийман догӀа, хьан даг чу ийман диъча, и ийманна меженаш кхидӀа гойту. Меженаш кхидӀа гойту иза, ийман хьала а долу хьан, иштта даг чохь догуш долу эцу иймано хьан дегӀ а ийманехь леладо, кхиадо. يهدي الله لنوره من يشاء, иштта шен луург ша шен нийсане тӀе нисво, шен нур тӀе нисво. ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. Иштта нахана масал даладо боху АллахӀ Дала ша. Ибнул Къаййимас аьлла хӀокху аятан маьӀна аьлла, хьадаладо хӀокхо. والمصباح هو نور الإيمان في قلبه. И АллахӀ Дала эцу аятехь буьйцуш болу чиркх, иза ийманан нур, ийманан серло ю, ша йогуш йолу даган чохь. والشجرة المباركة هي شجرة الوحي المتضمنة للهدى ودين الحق. Ткъа эцу аятан чохь дуьйцуш долу беркате бохуш долу дитта, иза АллахӀегара схьайиъна йолу вахья ю, нахана нийсо йохьуш йиъна йолу, иза ислам дин ду. Аьлча и ислам дин схьадиъна вайна АллахӀера пайхамаран тӀе, Ӏалайхиссалату вассалам, вахьяца. وهي مدة المصباح التي يتقد منها. Иза ю и хан, и чиркх мел богу шех. فينضاف أحد النورين إلى الآخر، فيزداد العبد نورا على نور، ولهذا يكاد ينطق بالحق والحكمة قبل أن يسمع ما فيه بالأثر. Иштта цу адамийн и нур хьала а долу, охьа а долу. Аьлча и ийман цуьнан хьала а долу, ийман цуьнан охьа а долу. Цу кепара и АллахӀа яийтина йолу вахья, аьлча и ислам дин, и шарӀ, и Къуръан, и суннат, и шадерриге маьӀна цхьаъ долуш ду уьш ша. Царна тӀехь хьо хӀоттахь, хьо хӀоьттина мел ву, хьо чӀогӀа тӀехь мел хӀутту, хьан ийман хьала а долу, хьан даг чохь серло алсам хуьлу, нур алсам хуьлу, и бахьана долуш и дегӀан тӀе а яьржа. Хьо тӀаккха кхин верг, кхин верг иштта нис мел ло, шу йоккха тоба хуьлу. Шу йоккха тобано тӀаккха хӀуъу до. Шу шадерриге товжа ма-дезара АллахӀна тӀе а товжий, аша муьлхха пачхьалкх дӀахӀоттайо, муьлхха латтана тӀехь АллахӀан шарӀ дӀа а хӀотто. فالقلب السليم الباقي على فطرته يطمئن إلى الحق. Ткъа цӀена дог, иза ду даиманна шен ийманехь лаьтташ а, нийсонах дуьзна а. ويصدقه ويؤمن به، وينكر الكذب والباطل ولا يطمئن إليه. Иштта цу ийман диллина долуш долу даго харцдерг дӀатотту, пуьту дӀатотту цо, галдаьлларг дӀатотту цо. بل يحدث له ريبة وقلقا لمخالفته للفطرة السليمة. وقد قال صلى الله عليه وسلم. Иштта и ийман далахь а цуьнан, эцу иймано тӀеӀитталуш долу вон хӀуманаш дуй, къинош, мунапикъал, керстанал, ширкаш, уьш шадерриге дӀатоьтту цо, тӀе ца дуьту цо. Цу кепара ийман диллина волу стага шарӀ бен дӀа ца хӀотто, шарӀица бен Ӏамал ца йо цо. Муьлхха цхьа кхин хӀума шена хезча, демократи аьлла, я муьлхха кхин цхьа тоба шарӀаца йогӀуш йолу, шарӀаца йогӀуш йоцуш йолу, цо хӀун до? Цо уьш дӀатотту. И шайтӀан гӀуллакх ду, и тӀагӀут ду олий, цо дӀатотту. Цуьнан мел хаза цӀе ялахь а, иза цуьнах Ӏеха а ца ло. ХӀокхо бохург хӀун ду аьлча, юха а, ийман диллина волу стеган дог а, иза хила деза шарӀ дезаш, иштта бен хуьлийла яц. Муьлхха хӀума шена тӀеӀитталуш долу, иза дӀатотту цо, дӀадоккху цо. Муьлхха хӀума шарӀаца догӀуш доцург а дӀадоккху цо. ДӀатотту цо, тӀе а ца лоцу, лела а ца до. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.